Амза ҟәардә ҳнықәтәап ҵхыбжьон, ҳагәқәа даҽазнык ҳарныԥшылап. Ааи, саргьы бзиа узбон, усҟан еиԥш ҿыцны ҳаиԥылап. Акультура усуратә платформа Гәыма аҟны алирикатә поезиа ахәылԥаз ала иазгәарҭоит Жәларбжьаратәи абзиабара амш. Араҟа апоетессацәа Гәында Кәыҵниаԥҳаи Гәында Сақаниаԥҳаи ражәеинраала лыԥшаахқәа ирыԥхьоит. Аԥсҭазаара ԥхьаҟа изго ацәанырра лашақәа иреиуоуп абзиабара. Уи азышәаҳәара иахьымӡаз апоет дыҟамзар ҟалап. Апандемиа иахҟьаны азыӡырҩы игәхьаагара иахьӡаз ажәа азҟазацәа аиԥылара гәыкала ирыдыркылеит. Ахәылԥаз азы иалрыԥшааит иреиӷьу ражәеинраалақәа. Апоетессацәа раԥҵамҭақәа раӷьырак абзиабаратә лирика иазкуп, убри аҟынтә уи аҵакы, аҵаулара, аԥшӡара азыӡырҩы иҟынӡа азнагаразы ирыцназго маҷуп. Аныҳәақәа ари даара ибзиоуп, ари иҿыцу ныҳәоуп ҳара ҳзы, аԥсуаа ҳзы, аха абзиабара иадҳәало, аҿара иадҳәало, ааԥын иадҳәало аныҳәа адунеи аҿы иазгәарҭо ҳа ҳзгьы уи даара акраҵанакуеит. Профессионалтә рҿиара аганахьала иуҳәозаргьы, аиашазы абзиабаратә лирика даара акраҵанакуеит алитератураҿы, адунеитә литератураҿы, ҳара ҳлитератураҿгьы иааннакыло аҭыԥ даара идууп. Бзиабаратә лирика, уи бзиабара мацара акәымкәан, аԥсҭазаара иазкуп. Ари философиатә лирикоуп, ауаа реизыҟазаашьа иазкуп, аҿиара иазкуп, уаҵәтәи аԥеиԥш иазкуп. Ажәеинраалақәа санрыхәаԥшуаз, иаҳа санқәыԥшыз изыҩуаз ажәеинраалақәа аизга аҟынтәи исыԥшааит, избанзар иахьа аӡырҩцәа ҳәа еизо урҭ еиҳарак иқәыԥшуп, дара ирзааигәоу, дара иргәаԥхаша акыр сзаԥхьар акраҵанакуеит сара сзы, аиашазы ари ҳамҭоуп, ныҳәоуп, иҭабуп ҳәа расҳәоит абри еиԥш еиҿызкааз. Ари амш аҽны иугәалауршәоит уқәыԥшра, иугәалауршәоит уҩызцәа, узнысыз аамҭа, еиҭах ушьҭрақәлоит. Даара гәахәа дус исоуит иахьатәи аиԥылара, ари амш инамаданы, акыр ҵуа, нас аҿар ҳрыдтәаланы, алирикатә жәеинраалақәа ҳрыԥхьо, мамзаргьы аиԥыларақәа ҳрылахәны иҟамлеижьҭеи, агәкаҳара рацәоуп иахьа ҳаамҭазы. Угәы ушьҭызхуа, угәы ҭызго маҷуп. Убри аҟынтә ас еиԥш иҟоу ахәылԥазқәа егьа имаҷзаргьы иаҭахуп. Ас еиԥш иҟоу ахәылԥазқәа, аиԥыларақәа, абзиа еибыҳәара, абзиа еибабара, кәиц-ажәла аимдара, аԥсҭазаара аигәырӷьара. Ари ныҳәоуп. Апоет изыҳәан аԥсҭазаара зегьы есымша абзиабара иамшуп. Избанзар, уи зегьы рҿы алирика иԥшаауеит. Икәша-мыкәша иҟоу зегьы ҿыцблала ибоит, иџьаишьоит, игәы ицшәаҳәоит. Абри амԥсра иадацзар ҟалап сара сзыҳәан ауаҩы ибзиабара. Абри шырҳәо еиԥш, раԥхьа анцәа бзиа дубароуп, нас ухәыҷы, нас уан, нас уҩызцәа, убри еилыскаауа салагеит. Избанзар, ҳазшаз иара абри абзиеибабара, ауаҩы ибзиабара, абзиа аҳәара, абзиа аимдара ауаҩы данишаз ицишеит. Убри аҟынтә иахьатәи амш аҿар зегьы шәыдысныҳәалоит. Бзиа шәеибабала, ҳаҭыр еиқәышәҵала, бзиарыла шәеизхәыцла, шәгәы шьҭеибахла. Аамҭа бзиа шәԥеиԥшхо, бзиабарала шәымшқәа ҭәны, шәыԥсҭазаара бзиабарала, Анцәа ҳазшаз ибзиабарала иҭәны иҟаиҵааит, зегьы шәыдысныҳәалоит ари амш. Акультуратә платформа Гәыма аусура шхаснаркыз инаркны еиуеиԥшым акультуратә усмҩаԥгатәқәа аԥшьыргоит. Изныкымкәа апоезиатә хәылԥазқәа мҩаԥыргон аҟазара злоу аҿар адыԥхьаланы урысшәала. Уажәтәи аиԥылара егьырҭ иреиԥшым иалахәу аҟазацәа рыҩаӡара ҳаракы ала, насгьы раԥхьаӡа акәны уи мҩаԥысуеит аԥсышәала. Аиқәшәара хәыҷуп, ара апоезиа бзиа збо, аҵакы ибзианы еилызкаауа, насгьы ахәылԥаз ашьҭахь иахьцәажәо роуп еизо. Дара апоетессацәа абас ирыдаҳгалаз пату ҳақәҵаны ишааиз, уигь ҳара ҳзы даара акраҵанакуеит, избанзар дара рус рацәоуп, иахьа Аԥсны азыҳәа иҟарҵо даара ирацәоуп. Дара рхатә жәеинраалақәа иахьа рхатә аԥхьара аҟынтә ҳахьазыӡырҩуа, убри насыԥуп. Исҭахуп аҿар Аԥсны иқәынхо убри пату ақәырҵарц. Ҳаԥхьаҟа имҩаԥаҳгоит еиҭа абас иҟоу аиқәшәарақәа. Исҭахуп есымша иааиларц, иазыӡырҩларц. Ари ибзианы аус ауеит ҳхатәы бызшәа адырразы ҳәа иззымдыруагьы азыӡырҩлар, ажәеинраала иаанарԥшуа абзиабара, аҵак ду иамоу, ухатәы бызшәа бзиа иунарбоит. Адунеи ахь абзиабара, ҩыџьа ргәыбылра, аиԥырҵра уҳәа цәаныррала иҭәыз ахәылԥаз иаҭааит имаҷҩымкәа аԥсуа поетессацәа рырҿиара иазҿлымҳау ауаа. Дыҟоуп џьара уи сылаԥш зықәшәаз, уи алнахыс сгәы иагәаԥхаз. Знык снеиҿаԥшит ԥхыӡ лабҿаба, лаԥшыла снеихыст разныла дкәаба, исхьыӡсон ақәа, сыԥсы ҭанаҵон, исхьыст унапқәа, уаргьы сугәаԥхон, уаргьы суҭахын сара сеиԥш сгәыӷырҭа, усыхәаԥш ҽазнык, усыхәаԥш еиҭа. Зны ҳрылан ауаа, зны адунеи зегь ҭацәын, еизишаз Анцәа ҳара ҳакәзар сҭахын. Аԥсуа ԥҳәыс лыбзиабара еиҭаҳәашьас иамоу лабҿаба ирбеит ахәылԥаз иаҭааз. Апоети азыӡырҩи реиԥылара агәахәара ацны имҩаԥысит, ахыркәшамҭаз ахцәажәара иацҵан. Асҭанда Оҭырԥҳа, Гьаргь Қәҭарба, Абаза ТВ. Сара сыԥҳәысуп, сынцәаӡам, усмыхәаԥшын ус, анцәа дылбааганы суҳәоит анцәа иныс. Сыгәра га, сыԥҳәысуп, сызқәа адгьыл ԥшьоуп, ԥсы схасҵо ԥсҭазаарак цқьоуп, дунеик снапы ианӡалоит, дунеик сцәа иҭасыгӡоит. Шьхада сӡыхьуп, ԥсҳауп, сара соуп аԥҳәыс анцәа, анцәа дызхылҵыз, сцәа иалҵыз амаалықь ицқьара сыԥсуп. Сџьоумшьан, иахьсылымшо аԥырра, сахьыԥшӡам, са исылшоит абзиабара, аԥсра, агәхьаагара. Сџьоумшьан, сара сыԥҳәысуп, сынцәаӡам. Ахьаагьы хьуеит, ахьаагьы аҿалоит ашәҭқәа, ахьаагьы ԥсуеит, бзиа ҳбан ахала, исыхьуеит иаба, аԥсҭазаара зегь сыхьуеит ӷәӷәалашәа, акалашәа ишоуп са сдунеи зынӡа акалашәа, исыздырӡом избан сан лцәа сзалашәа, усыздырӡом уаргьы, исҭахӡам усгәалашәа. Исҭахӡам, исҭахӡам акагьы, ичмазаҩуп адунеи, чмазаҩуп ҳхьаала, иузхымго ахьаа хазуп ӡитә напа, ичмазаҩуп адунеи зегь, чмазаҩуп ӡышә напа, исыхьуеит иаба, аԥсҭазаара зегь сыхьуеит ӷәӷәалашәа, акалашәа ишоуп са сдунеи, зынӡа акалашәа.